bakeh Datuak dibuangkan sambah dibaritakan. Dipandirikan bakeh angku pangulu nan gadang basa batuah. Karapatan dunsanak jo sudaro sarato ipa nan besan, aia saisi dapek angkek. Adat kato nan ambo pasambahkan talatak puntiang di ulu, di bawah kumpulan tali. Kalau maso dahulu tigo limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat tali batali undang-undang. Tasabuik di buliah bani, tapakai di baso baiak. Adat di lauik bajurumudi, adat di sabuang bajuaro, adat di alek barajo janang. Dikaji tantang si jurumudi, tahu di ombak nan basabuang, tahu di angin nan basiru, pandai manjago pasang turun aia. Dikaji tantang si rajo janang, tahu di ereng jo nan gendeng, tahu di adat rajo-rajo, limbago ditumbuah dalam bumi. Tantang si jamu alek nan tibo, kok naiak lah basingkuakkan pintu, kok duduak lah bakambangkan lapiak. Tasarareh banduo di tangah, salanggam banduo di tapi. Ketek nan indak tasabuik namo, gadang nan indak taimbau gala, imbauan ambo kasadonyo. Nan jadi buah kabanaran dek ambo bakeh Angku Datuak tantang juadah nan ka tangah. Tantang juadah nan ka tangah, ditiliak dipandang rupo, disilau dipandang roban. Tuah karajo lah manjadi, tuah karajaan lah salamaik, limbago nan tumbuah nan bakini. Nan nampak bari ka dipaek, nan nampak takuak ka ditabang. Nan babari mintak dipaek, nan batakuak mintak ditabang. Di sinan niaik mangko sampai, limbago kawo nak salamaik. Nak sanang kami urang Sipangka. Sakitu bana bakeh Angku Datuak. Iyo lah sampai Angku Datuak. Iyo lah sampai, Angku Datuak. Nan sapanjang kato Angku Datuak itu lah kato sabananyo, lah bari bak padi nan satangkai, sasapiak indak nan nampu bani balaku kasadonyo. Namun lah manitah Angku Datuak kabake ambo, sungguah pun titah nan dituturkan, baibarat gayuang dengan sambuik, saumpamo kato dengan jawab. Namun sakarang kini nangko dirabuik titah dengan sambah, samantaro gayuang alun basambuik, samantaro kato alun manjawab, ado basabab mangko baitu. Dek karano duduak nan lai barokok, dek tagak nan lai bapusu, jikok diambiak kato jo baiyo, disimpan rundiang jo bapakat, dibawo kato jo bamulo. Lai kok di dalam bari jo balabeh, di limpuang adat pusako, jikok lai andak pituah daripado Angku Datuak. Lah sampai, Angku Datuak. Bilang sampai. Sapanjang kato Angku Datuak tu lah kato sabananyo. Kok diliek ka ujuang paham, lai di limpuang budi elok, sajuak di batin jo ilmu. Jikok dirateh disalisiak, jikok diingok dibanuangkan. Lai alua nan baturuik, jalan nan pasa nan batampuah. Wakatu di ambo tu kini, piruang panji alah takambang, korong badiri dalam kampuang. Dek luruih tujuan kato, kato sungguah pernah talatak, rundiang asa paham lah tantu. Lingkuang balingkuang kato adat nan taluang ka limbago, di sinan lataknyo alua. Alua jo patuik batunangan, bari balabeh bapamainan. Balalu malah Datuak ambo pakai sipaik mananti. Iyo lah sampai di Angku Datuak. Lah sampai. Nan sapanjang kato Angku Datuak, itulah kato sabananyo, lah di lingkuang alua jo patuik, galanggang sidiak jo bana. Baa nan sangko ati ambo cako, kato surang ko indak buliah diulati, kato baduo ko indak buliah diagiah, kato basamo ko indak buliah dipaiyokan. Baa nan tumbuah sarupo ko kini, kato surang lai buliah diulati, kato baduo lai buliah diagiah, kato basamo lai buliah dipaiyokan. Insya Allah, ambo balalu mananti Angku Datuak sakutiko. Mananti, Angku Datuak. Manolah mamak basa ampek balai, pado mamak Tuan Kadi sambah ditibokan. Alah nan ka jadi buah bana di ambo tu kini ko mamak. Kok bisiak lah baraso kadangaran, kok imbau lah baraso kalampauan. Kalaluan kato nan baitu, kok kateh indak sapucuak, kok bawah indak saurek. Saciok nan baayam, sadanciang nan babasi.